Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef yadaef keuv, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq ghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr iqnan navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu, gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khoertav khawf, Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan khawf tiqpov aqduimaf Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aryamq nymr nymr laer zanq-awr tiqpov par dzawgeuf kar-eu. Aqdui-euq daefzir lafkhoer noeqtmq khar maqpar za mir-a laer noeq-eu aryamq-anr, Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq gharduq yawmuiq jeq mrnaeq laf nya-eu Miqyaer pyeuf mae laer aqduimaf dzawgeuf luf ma lawr. Teumirnae aqduimaf-euq gharduq noeqtmq khar za-ir siq laer, aqduimaf noeqtmq khar za ma laer, aqduimaf noeqtmq duq javle siq laer, nuima lafkhoer shardawv nae yawdaef daef kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu Jarlif ardeuv-aq, Lurkaf yawhuiq 7 yawzaq 11-anr nae 17 lafkhoer anr-eu garkawv mae arlawr. Guiqguiq-aer aqduimaf dzawgeuf ghae taef-a. Nishawq ngae nan Naqirnav laer kur-eu meuq tiq meuq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali le-euq mae laer boftaq-euq mae arlawr. Khoerlof-aer le ngae, aqyawf-euq zaqlanr deuq hawr-eu tsawrhaq armaf mafma aqyawf maeqnan caw tae luf mae laer boftaq gar yamawr mae arlawr. Aqyawfmaf Naqirnav meuq-anr lekeuv ngae, meuq lanrkhaeq dawqpae lekeuv ngae, miqcoeq miqma tiq ghaq-euq aqli shir-awr nae, duqpanq-ir-eu laer mawrdanq baf-awr nae, meuq lanr nae oedov luf mae arlawr. Khoergawr, Sanqpaq Yeqsur hawr-eu aqyawf zaqlanr deuq laer tsawrhaq bafma mafma deuq laer tanqpuq mae arlawr. Khoergawr tanqpuq ngae, miqcoeq miqma khoerghaq noeqshaq noeqshaq-aer nuima cawvluf gar, Sanqpaq Yeqsur Kali hawmawr nae miqcoeq miqma khoerghaq-anr ghawqshaq haw gaq-euq mae arlawr. Khoerngae, Sanqpaq Yeqsur le pae-awr nae, tsawrhaq yawshir-euq-anr bafluf-eu, tsawrhaq-anr baf-eu darkawq-anr gawr, Sanqpaq Yeqsur-euq aqlaf nae nyaeftaeq nya-aer, tsawrhaq yawshir duqpanq-ir laer oe-eu, miqcoeq miqma-euq aqli duqpanq-ir laer oe-eu khoerdeuq tiv laer naqler-euq mae arlawr. Khoerngae povjawr-aq, Sanqpaq Yeqsur aqli khoerghaq-anr aqjox-aer naeq nga. Aqli-or, tur-awq laer aernaeq mae arlawr. Tur-awq laer aernaeq ngae, tiqpov taef-aer aqyawf turlar-awr nae dawq ngaeq ngaeq mae arlawr. Heugar oe-aq, 13-anr hawngae yamawr nga arlawr. Sharnoeq hawsher nyiq deuq tsawrhaq shirtaq-euq tiq ghaq bafpanq-ir laer aryamq tsaqlar-awr nae, bafpanq-ir-eu gharduq duqpanq-ir-eu gharduq meuq lanr lafnyir khawf oedov ghaq-euq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae toeqciv-awr nae turlar-awq laer aernaeq nya-aer turlar-awr nae dawq ngaeq mae arlawr. Dawq ngaeq-eu laer aer-eu heu-aq, sharnoeq hawsher nyiq deuq aqdui-euq daefzir lafkhoer, heugar oe-aq, 13 nae 14-anr hawnav yamawr nga arlawr. Tiqpov taef-aer shirtaq-euq tsawrhaq, shirtaq-euq miqcoeq miqma aqli khoerghaq, Sanqpaq Yeqsur nae toeqciv-awr nae turlar-awq aqli-or laer aernaeq nya-aer turlar-awr nae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer turlar-euq mae arlawr. Yawmuiq jawrshar dov lafkhoer turlar-awr nae dawq ngaeqlar-euq mae arlawr. Khoerngae, meuqzaq dawqtawvluf hawr-eu tsawrhaq armaf mafma dawqtawvluf zanqler-eu mae arlawr. Sharnoeq hawsher aqdui-euq daefzir lafkhoer arlawr, tsawrhaq shirtaq-euq tiq ghaq, duqpanq-ir laer meuq lanr lafnyir khawf irdov ghaq-euq tiq ghaq, daeflar-awr nae yawqha-euq aqma naeq-aer par daefdzaq-eu laer aer-eu-aq maqawq-a arlawr. Aqdui tsawrhaqzaq-euq irnmq nae tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nae maqtae mir coer-a arlawr. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, oeqjeq navluf-ur janrnya-eu Miqyaer pyeuf mae arlawr. Aqmeq. Iqnan dzawgeuf nga taq laer ngeur nar, miqcoeq miqma-aq, aqli tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, bishir-euq baqdanae, aqyawf ghaq huiq khar maqpar ya, aqyawf ghaqshar khar maqpar ya, aqyawf noeqtmq khar maqpar za arlawr. Iqnan aqdui yawqha-euq daefzir yawqha sharnoeq hawsher, aqli tiq li taef-aer jawr-eu, aqma aqda deuq arnavni zaq khoerghaq-euq khoertav nuima taqtaq-euq jav nga, noeqtaq-euq jav nga, maqanr nar, armyavni aqcaf siq janrtaq-euq jav nga arlawr. Ngaqli khoer huiq-ar nar-aq, saqlaq bi geuf le, Miqyaer gar bimr le, khoerjeq bi janr le, heujeq bi janr le, ngaqli huiqlar nar khoerjeq mr ma, heujeq mr ma, heujeq ghae ma laer noeqtaq-euq jeq ghawqmyani jav taef-a arlawr. Noeqtaq-euq jeq maqpar pyeufler-a arlawr. Aqli khoerli shirshawr-euq baqdanae, miqcoeq miqma-euq daefzir-aq, aqyawf gharduq aqli khoerli-anr ghoe-awr noeqtmq taq-euq jeq dawqtawvluf sanqjir-euq mae arlawr. Aerkhawf, Naqirnav laer kur-eu meuq heumeuq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali lardov ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq ngae, miqcoeq miqma khoerghaq-anr Sanqpaq Yeqsur ghawqshaq haw gaq-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali nae tsawrhaq yawshir bafluf-eu darkawq-anr toeqnya-aer tsawrhaq khoerdeuq naqler-awr, turlar-euq aqli-or laer aer ngae, tiqpawf nae jawrshar dov lafkhoer turlar-awr nae dan ngaeqlar-euq mae. Aqyawf aqma pyeuf-eu miqcoeq miqma nae noeqtmq taq-euq jeq, noeqtsov taq-euq jeq pyeufler ni gharduq Sanqpaq Yeqsur par janrnaeq mae. Aqmeq. Ngaqli aqkar heulof-aer bimr ma, heulof bi janr ma laer noeqtaq khoer smq jir-euq khawf, par za khof mae. Aqdui daefzir lafkhoer jir tiqpov nav noeqtmq jeq-awq jir lar mya arlawq. Noeqtsov taq-euq jeq khawf maqpyeuf ler. Noeqtaq-awr nae mr-eu jeq khawf maqpyeuf ler. Nuima cawv ghaq baq-eu ghawqmya jeq keuvle nya mya arlawq. Ngaq-anr nae daq-awr yawqghaq navluf. Khoerngae, Sanqpaq Yeqsur aqdui jawr-eu meuq-anr larkeuv taq-euq mae laer, Sanqpaq Yeqsur jawr-a siq laer, Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq noeqtmq khar zale siq laer aqduimaf noeqkeuv le kar-eu arlawq. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.